Hrvat u BiH nije platio janjetinu. Konobar ga lovio 3 sata. Ponovno se širi priča iz 2016. o gostu iz Metkovića koji u jednom restoranu u BiH je naručio janjetinu i pivo, a zatim pokušao pobjeći bez plaćanja računa od 16 eura. Prema riječima vlasnika lokala, muškarac je nakon večere rekao konobaru da mora otići do automobila po novčanik. Umjesto da se vrati, sjeo u auto i počeo bježati. Konobar Bašić odmah reagirao, sjeo u svoj BMW i krenuo za njim. Kako mu je gost ranije spomenuo da putuje prema Banja Luci, Bašić ga je jurio više od 3 sata, sve do ulaza u grad gdje ga je već čekala policija. Gost se pravdao da je meso bilo hladno. Bojao sam se da će mu se nešto dogoditi, on je moj ponos, ali situacija je bila opasna. Znate da vožnja tokom brzinom do Banja Luke nije mala stvar, ali on je takav, ne podnosi nepravdu, rekao je njegov brat koji također radi u restoranu. Gost se policiji pravdao da nije htio platiti jer je meso bilo hladno. Na kraju je završio u policijskoj postavi, a potom ponudio platiti ne samo račun, nego i više od toga, 25 eura, samo da se sve završi.